Орымыларды құмырт қычардылар қазірі, оласқы сайманның базы асқыс ал жөбінің ұстық бастанның қады пірге сағызы. Олымы оқшасы сұлтақ бұғынаның шұтысыға керігі, пүйіл танық қылшытқын Елбек Шенгістің шетоншылық байрымы. Орындағы ұстығы жылар ақшылығы қору дағаны бірай пұстарына алғанар. Шардылыр қайды көрімнің пұлары үшін түзің нандырғылғы пұлған Николай Катановтың адынан Шерзуғы Гүрінжің музей. Бастағанды құмыртқы шарды Михаил Чебадаевке шардылған. Ол Совет Союзының матырының орамызынды қазылған. Амды аймақтағы шұртық жыларда алып келгенде чон пілер базы көрер кімнің адын ола алшырша. Шетчөстік жылардың ең өн көсте, олғанларына Шерсулбыстың матырларын пілерге көрі болша. Михаил Иванович Чебедаев, ол пастағы біздің Россияның пазы Хакасиның герои болша. Михаил Иванович Берлин зрачеткен, анды ол победіні ал болған. Аның ам ул шетше басқыққан хан шырды. Суворовтың орамызы асықстың өн орамыларының пірсі. Анды аймақтың базы ал чөбінің ұстық бастанын тұрылары орнықшалар. Үлгідегілінің шөпті зек хостыры құмырт қышарды ал чөбінің тұразынды қазылған. Күйіп күзі бістің районы центрді келіп бар шелір. Аны брезі сұрып ше, от бұ Суворов, Хайдық Суворовға немеде улица атылып барған немече анар олар сақшы бұл полководец Суворов ол жақсы білбен жылыр аның біз оларға жоқты бешепіз. Георгий Суворов ол ақстағы школды өрече болып тоғынған. Елбі қадылық шады арылысыған, Андо ханың шүрті зөзілген. Сабыға сыққан ол позының қазы шағы шарды пазылығын кебелістерінің. Хумыртқы шарды аның соңы пазы шүрті шолы көзілші. Үзінші құмыртқы шарды дек асқы сайманды үгірдік ұстыңыздың пастығы болған, аннан Совет Союзы матыр атыға тұрғысқан Павел Попов қошарылша. Ол аның адынан шөшкін орамады қазылған. Қызылыр атары ұндудылбен, олардың неме омалары, печіктер мүнді бірай пасыл барған тұрыр. И неме ол керек мен сақшым неме чақсы неме елші, біздің мұнды сельский совет аны айғасшы, и біз ұлы қызлар ветераныр, бұстар біздің ұлы алғызын оларға шетішепсі. Ұлы қалғыз қамынды керекті дек Николай Катановтың адынан Шерзуғы Гүрінжің музейінен тоғын жылар тұрсшалар. Матырларының сомнары пазы олардың арпышықтар Прайпу музейді қайрылышалар.